Ассаламу Ӏалайкум, Ӏомий доттагӀий, ша мел верг марша войла, весий Дауд ву, доттагӀий, хӀинца Д-17 тӀехь ду-кх вай. Хьан тамашийна цӀе йолуш клан ю тхуна дуьхьал. Нагицуне. Уьш Казахстанера бу, а? Все бойцы противника убиты. Мы победили. Установите бомбу. Раунд начался. Бомба взята. Скорее всего, хӀара бой оха хьаяккха мегаш ю, я уьш арабевлла, я кхоччубевлла. ДӀа хир ду хьуна. Игрок с бомбой убит. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. Д-17 цхьа ша сил карт ду хӀара, да? Самукъане ду. Цхьа хӀокхул дӀаваха дог ца догӀу сан аьлла меттигаш яц. Массанхьа дӀавоьдучу дӀаваха лаьа хӀокхул. И квадратный контейнер хӀумаш йолуш. ТӀаккха кхидолу картнаш тӀехь хӀинца тхо даимна ловзуш долу уберш карт. ВогӀуш ву. Ве ма велахь. Тоцал, то. Пекъарш, хьийзош. Хьийзо ду аша. Ая хава лело. Хошкалдир бандит. Волил. Нам удалось взорвать бомбу. Раунд выигран. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. Ма къиза нах ду шу, кӀентий. Хьийзий кхаша, пекъар ваца. Опала. Хищник, пулемёт, я цуьнан чисто случайно кверта юху. Игрок с бомбой убит. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Дукха ловза а дуьллу, дайтаг хьовсийша. Установите бомбу. Раунд начался. Бомба взята. Картни Ӏаьржа, самукъане бой ю, доттагӀий дӀайоьдуш. Уьш кӀезиг болу дела, уьш цхьа жимма забаре Ӏа а даьккхина ловзуш бу цаьрга. Делахь дукха ловзур бу моьттуш вац иштта забарш. Цхьа мед виси церан юха. Команда противника разбита. И вай гӀерташ кхочуш дӀа а ваьккхина. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Мича а веа, Шарпудин? Ая, арки. Бомба установлена. Арки йолча уш. Эй, квадрат я. Хьажал, Амир, цигахь. Хьажал. Ша и ваха йолуш санна ловш ма ву. Нам удалось обезвредить бомбу. Раунд выигран. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Ресет, ресет. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. ХӀуш диканиг елла яхьара, кхидик кхетар. Уьш хӀокхахь хир бу, кешна. Бомба установлена. Красный вижен. Я, уса бац. Бомба успешно обезврежена. Победа за нами. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. О, байна очи, им хало ду сан. Один дя, ши, один дя. Один бана. Бомба установлена. Хьажай. Легенда бомбиш вайвер. И та а ходят, бо меняйч. Иширкан галар бовлада. Вахт вуйте. Аяхъ. Бехк ма бил вахта тесу. Стрим яц, просто видео юкъ. Стрим вай кӀиран дена айри дорта. Дика хир ду тӀаккха, шаьвиг цӀа. Защитите стратегические объекты. Балха вай, кхивай. Раунд начался. Граната, граната! Аппад, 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 инженер. Кишка гел, аппад. Кишка гел. Кишка. Кишка, вот так. Вот так. Сева, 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 сева. Направо там, вот, направо там, вот. Справа, шлак, шлак. Ты могу, да. Им гейм, ладно, ладно. Ой, хам. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Аппа делаешь, молодец. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. Бомба установлена. Хьалабевлла. Ӏадиташ, аппа де, медведь, медведь, Ӏадиташ, Ӏадиташ. Мед вахта, Дауд, хьавва, Дауд, калнаш нохчичи. Я, раизо шу кой. Ой. Бомба хьаяьккха, выиграть. Бомба хьаяьккха. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Установите бомбу возле одного из объектов. Иш самогъоне янти баькнах вай клане дотти. Кел. Нис ах. Эр хошкал дийри болуш. Гуьдурме районе. Дика игрок, бу къамел да. Эште, да? Граната пошла! Со вац хьуна, хӀинца со вац хьуна, вийр вай. Бомба установлена. Хьала ма гӀайтина. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Нагицуна волуш царна тӀе. Ва беч, ва беч, ещё. О, кӀенташ. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Иштта дӀаелира и бой, доттагӀий. Хьовсарна баркалла шуна, шуьца къамел дийр Дауд вара. Дала мукъ лахь, хезар ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.